Saludos. Martes 13, ni te cases ni te embarques. De Latinoamérica ta djamars, na America ta Friday the 13. Ta interesante pa nos wak analisa bai den e cifranan cuanto politiek Willemstad ta costa pueblo di Kòrsou. Cuanto ta costa? Y nos ta ban bek den ora di 2010 te 2000 cuanto? 2023, 13 aña y cuanto pais autonomo a costa Kòrsou pa gastonan politico. Anto ki ta e resultado cu nos a haña? Ban cuminsa facil. Nos tin 21 parlamentario cu 9 minister. Saca bo cuenta, 13, 14 mil eldo, B 21, 14 B 9, ya ta basta placa pa luna. Na salario so. Na salario so. Ademas di e salaris cu nan tin, nan tin kantoor. Nan tin telefon por nada. Nan tin paspoort diplomatico. Nan tin secretaria. Nan tin cada fraccion tin un pa dos tin bia hasta tres colaborador supuesto conseheronan cu tambe ta gana tin bia nan ta gana mas cen ke parlamentario mes. Nos tin conte biahenan, coriente, awa. Ban forti, nuebe minister, cada un cu cuater consehero, cuater, ke mende 36 hende cu nan ta nombre den mayoria ta bin di otro institutonan sector priva ta masha poco empleado publico nan ta pone como nan colaborador. Nan chauffeurnan, gasolin, credit card, biahe, nan ta nombra comisarionan den compania anonimo y comisarionan, miembronan di bestuur den fundacionnan. Nan ta gasta coriente. Anto, mi ta bisa, no ta importa si e salaris di hende ta halto. Basta e produci pa e por paga minimo su mes, toch? Esey tin cu haci, toch? Awor, relaciona cu cantidad di miyones cu nos ta gasta paña, miyones na salaris y gasto di politiconan, di cual mayoria ta politico di awa dushi. Gewoon cabe bota na haña na 30 Staten, lider haña foto, e fotonan, el a plama nan den su hende nan riba lista, nan ta bira mi tiene nan cu tini 80 foto, nan ta den parlamento. Pero esey tin que ver cu reforma estatal, reforma di estructura. Esaki ta base salaris. Pa hopi di nan ta base salaris paso ke funcion cu nan tin na traha placa den banda tambe. Nan ta bende fundraising, nan ta pidi donacion e parlamentarionan. Tin di nan tin negoshi koppel baas den NV nan. No papia dje ministernan mes, amigonan, friends and family, miyones di NV nan nan ta negosha ku direktornan di NV nan, nan ta pone by site den NV nan, nan ta bia tin bia ku dagvergoeding dobbel di gobierno plus di NV nan, nan ta pone den CTB, nan ta papia, nan taña dagvergoeding, mi ke men di. Awor bon, nos tin un organisashon ku yama Kòrsou, anto Kòrsou ta skohe esnan ku ta bai dirigí Kòrsou, ku ta bai manehá Kòrsou, basá riba lokual nan primití den kampaña, tòg? Ke bo tin un kompania, bo ta nombra hende den e kompania, bo ta pone sèn den e kompania, nos ta pone sèn di belasting. Nan ta gasta tur. Es mas, nan ta gasta mas ke sèn ku nos ta pone. Anto nan ta bai den nos nòmber, so ta nos ta pueblo di Kòrsou tòg? Nan ta bai den nos nòmber bai diskutí ku hulandesnan, tuma sèn si hulandesnan. Nan ke pa tin regla ni supervishon riba nan. Ora papia di supervishon, nan ta papia di rekolonisashon, di kolonisashon. Awèl, si tin un grupo di hende den Caribe ku a wòrdu kolonisá dor di su propio hendenan ta Kòrsou. Nan tin nos kolonisá. Ta nan ta pone regla. Ta nan ta disidí ki ora nan tin ke trabou. Tin di nan ta bai ni trabou, nan ta bisa nan traha fe kas. Un hòmber ku ta gana dos, 3000 euro pa luna, awor direpente tin 14.000 florin. E tin telefòn por nada. E tin kantor masha bunita mes. E tin konseheronan pa konseh'é, supuestamente pa konseh'é. E parlamentarionan mayoria no ta lesa nada, nan ta bladra den koran. Nan ta bin ku wetsontwerpen. Parlamento no ta ei pa kontrolá gobièrnu so. Parlamento ta e kuerpo legislativo, e tin ku traha lei. Nos tin kuarenta pa sinkuenta aña atras ku leinan antikuá. Pero buska nan pa ku un mikrófono pa papia. Prome minister bai karaoke. E tin maki bai unda ke ke, pero e tin ku produsí tòg. Nan ta bisa bo ku nan ta bezig ku RDK, nan nombra komisaris, consultant a bin biahamento awor. Nos ta papiando dje politikonan no. Den NV nan ta pió. Nan ta pió pasobra nan tin no di pidi permit nuende pa nan bia. Ta drenta direktor ta drenta avion bai ku dagvergoeding, ku creditcard. Ku toko den toko. Mientras tantu, nos tin ku komprendé ora ta dikon nos tin 45 mil hende den pobresa. Paso ta nos sèn nan a gasta tòg, e sèn ku a paga nan na salaris pa nan drecha ekonomia di Kòrsou, pa nan drecha finansas públiko, pa nan traha skol, pa nan tin un bon komunikashon ku e hulandesnan pasobra nos ta den Reino, nan a gast'é. Nan gast'é tòg. FKP tin años ta chambuká tantu milen riba lista di espera pa haña kas. Mester drecha situashon di nos karetera no tin sèn. A traha un monstro di un hospital. El a sali kasi dòbel di lokual a plania ke ta bai kosta. E hospital no por break even nunka. Fundashonnan manda kabes, kasnan di ansiano. Mi pregunta ta, ta ki karaho e hendenan a ke hasi durante e ultimo diesdos aña? Mi ke bai mes diesdos no. Nos ta papiando, nos ta na 2023. Diestres aña, kiko nan a hasi? E sèn riba presupuesto. Kon a bai ku e sèn? E sèn ka kobra ku no mester di Hulanda. Unda e sèn ta? Un tini sèn pa asfaltá. Un tini sèn pa kumpra verband ku pleister den kasnan di ansiano. Tur kos ta mi abou. SBB ta den problema serio. Kosto di bida. Nan ta primiti refineria dal sera. Awor nan a bin ku un bendito Global ku tin informashon ta sirkulá mi no sa ku ta bèrdat di mi no ta bai dediká mi tempu na e kos pasobra mi sa kiko nan hasi ta ole malu. Ora mi papia di nano, mi ta papia di 2010 mi ariba bo, a bin un gobierno di par ku man, lider di ken ta sera, un mas tin ku bai sera pasobra ken tin mondkapje, esun a tuma kolaborador ku papelnan di falsifiká pasobra el a pone un salario mas altu ke kolaborador ta gana, e no ta bisa nada, e ke traduktor di Hulanda. Esun ta papia koe farándula, brua farándula, kanto, salsa ku bachata, ku ekonomia, ku finansas. E otro den partido ta surfurá pero e ta entregá retiro. E ta ba gobièrnu abou. E ta abogado o sepa. No, e ta kontentu, el manda pregunta, partido manda yam'é. Partido Nashonal den gobièrnu ta bisa e no ta aseptá credit card pero ta den reunion ke credit cardnan a wòrdu aprobá. E tambe ta bia lider di Nacional toch? Awor ta programa e radio ta bin kuné. Awor ta nos ta paga nan toch? Ta nos ta paga. Nos no ta en SBB por nada toch? Nos ta paga SBB un prima tur luna. Tur hende ku ta traha ta paga. Tur hende ku ta traha ta paga loonbelasting. E loonbelasting ta bai den kas di gobièrnu pa paga gastunan di gobièrnu, pa drecha kaya. Pa duna fundashonnan sèn i nunka un tin sèn. Nunka un tin sèn. Pero nos ta paga un skat di hende masha hopi plaka mes. Ami ta bisa lo siguiente, Pakiko mester 21 parlamentario den un pais di 150 mil habitante? Por si e 13, 14 tòg? Pakiko nos ta cluster Curoil ku Aqualectra lanta un kompania di energia ba gastu? Paki no ta audita e kompanianan kada tantu aña? Paki ta laga nan hasi i deshasí? Paki ku tin un kana ku flus, ku bachi, ku dashi, sintá patras den outo den lugá chikí? Pakiko den e kalor aki? Tur na kòl ku dashi, reunion, potret di rei kologá den Fort Amsterdam den sala di reunion. Nan di asta e primer minister merdia ta tira kabes den su kantor. E ta come un cuminda crioyo, benta curpa bo. Ay sosegate, coy ari berde. Ta interesante pa e accountannan sabir nai. Ministerio di Finanzas splica pueblo cuanto politic politiconan y nan compinchinan ta costa pueblo pa luna, anto kita e resultado. Ora un tin resultado di un compania, no? Ora e gerencia esnan cu ta manda no por dirigi doño e cos ta manda nan cas. Anto doño e cos por bisa ta manda nan cas, e ta haña chance di manda nan cas cada cuater aña. Mester ta un sistema pa bin un referendum revocatorio. Caminda ora pueblo sinti ken e gobierno no ta funcionando, e ta duna un periodo di un aña y mei pa dos aña, en tin no di warda te eleccion toch? E por bana via un referendum. Mi ta propone referendum revocatorio, no pa e gobierno aki so, pa nos reglanan constitucional. Den dos aña bo no funciona ta bin referendum ta baha bo. Paso asina nos no por sigui mas. Ta dimas hendenan aki, ta dimas. Te mañana cu Dios kier. Egoismo nos no ke union Mester reina riba e isla Pa nos por biba riba dje Mata dikon bo no ke mira Ku ta union por salba nos Mata dikon bo no ke tende Ku ta union.